Entaun ami fusik ne'e, ami pindah fusik ne'e, ami submisaun rua. Pindah mós ami tama bagian mós, ami kalau misalkan dia kayak kemarin, tanba ba 2020, afeta ekonomia, dala barak ita sente hanesan la balansu, ou seja, mak ita. Entaun, ami katak, ya, tenke ami koko atu ami-nia perspetiva, ami-nia analiza, no ami-nia sira ba liu ba orsamentu inklui sira ba ko'alia kona-ba indústria estrativa, ou ba tuir ami koko atu komunikasaun imprensa. Oke, se kámera prontu ona, entaun ita bele action. Kena rua. Ami komisaun sih, ai, mas. Ya, ita ampun. Komunikadu imprensa, Dili, 5 Novembru 2025. La'o hamutuk 2026, ho vizaun ne'ebé orienta ba rezolve problema reál povu Timor-Leste. Ba dahuluk, la'o hamutuk apresia ba oportunidade sira hodi partisipa iha diskusaun públiku kona-ba proposta orsamentu jerál ba tinan fiskál, tinan 2026, hodi hato'o maka kontinua afeta ba dezenvolvimentu produtivu no sustentabilidade fiskál iha Timor-Leste. Iha loron 29 fulan Outubru, tinan 2025, la'o hamutuk haruka submisaun rua ba Parlamentu Nasionál, hato'o análize krítiku no rekomendasaun sira liga ba setór agrikultura no ekonomia iha proposta orsamentu jerál. Husi submisaun rua ne'e, ami ho detalle liu ba ami-nia análize sira no rekomendasaun futuru sira nu'udar referénsia atu ajuda distintu, distinta deputadu no deputada sira iha Parlamentu Nasionál hodi diskute asuntu esensiál sira no uza duni sira-nia kompeténsia no knaar nu'udar reprezentante povu atu define prioridade ne'ebé korresponde ba nesesidade povu tomak nian, molok foti desizaun. Nune'e, hanoin sira ne'ebé ami deskreve ona iha submisaun, la'o hamutuk preokupa tebes ho polítika fiskál ne'ebé mak introdús, seidauk iha konsisténsia hodi kontribui ba hasa'e reseita doméstika. Maski governu liuhusi Ministériu Finansas halo ona análize, hakerek sira dokumentu ofisiál sira, no diskursu sira rekoñese di'ak tebes kona-ba urjénsia atu halo reforma fiskál, hodi prevene Timor-Leste monu ba rai-naruk fiskál. No relatóriu Banku Sentrál Timor-Leste, BCTL, fó sai katak ita-nia retornu husi fundu petrolíferu tun, kontinua aumenta no depende ba fundu petrolíferu. Proposta OJE 2026 hamutuk biliaun 2 resin. Alokasaun ba setór estratéjiku sira hanesan edukasaun, saúde, agrikultura, bee no saneamentu, hodi persentajen 18% de'it. Maibé, gastu ba administrasaun públika, 31%. Faktu ida-ne'e hatudu governu seidauk iha seriedade no komitmentu hodi dezenvolve setór estratéjiku sira. Loloos, setór estratéjiku sira-ne'e mak presiza governu konsidera no prioritiza, tanba povu maioria nia moris depende ba setór hirak-ne'e. Maibé realidade, tinan barak alokasaun ba setór sira-ne'e seidauk hatudu komitmentu seriedade. Ministériu Finansas fó sai ba públiku kona-ba risku rai-naruk fiskál. Maibé la'o hamutuk hanoin katak balansu fundu petrolíferu ne'ebé mak ita sei iha, tenke sai ona oportunidade atu investe ba setór produtivu no sustentável ne'ebé mak ami temi ona iha. La'o hamutuk fiar katak atu evita Timor-Leste la monu ba rai-naruk fiskál iha tempu besik ka médiu ne'e, levantamentu fundu petrolíferu presiza ho kuidadu. Liuhusi rasionaliza despeza desnesesáriu sira, no levantamentu fundu petrolíferu ho nivel ne'ebé bele asegura sustentabilidade ka bele hanaruk uitoan vida útil fundu petrolíferu. Tanba ne'e, la'o hamutuk husu ba Parlamentu Nasionál no investe ba rekursu umanu no rekursu potensiál ne'ebé maka bele renovavel iha Timor-Leste, hanesan dezenvolve indústria transformadora sira husi produtu agríkola, pekuária, peska, floresta no artezanatu sira, inklui promove agrofloresta no turizmu komunitáriu. Tanba investimentu sira-ne'e bele kontribui ba reseita fiskál balu, maibé la'ós de'it ida-ne'e. Bele mós dudu ba dezenvolvimentu ekonomia. La'o Hamutuk mós preokupa ba ministériu hotu ne'ebé seidauk pratika transparénsia no akontabilidade hodi garantia partisipasaun públiku nian iha prosesu proposta OJE 2026. La'o Hamutuk mós konsidera órgaun Estadu sira seidauk maksimiza kalendáriu anuál orsamentál atu elabora programa, inklui mós membru governu públiku. Hanesan pájina website Parlamentu Nasionál, dalan ba futuru, inklui mós Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, no mós ministériu sira seluk. Ba konteúdu sira ami temi iha leten, ami mós hakarak hato'o sujestaun no rekomendasaun sira ba Parlamentu Nasionál no Governu, hanesan tuirmai. La'o Hamutuk rekomenda atu Parlamentu no Governu hodi halo reestruturasaun ba proposta OJE 2026, nune'e bele aumenta alokasaun ba setór estratéjiku no sustentável sira. Hanesan edukasaun, saúde, agrikultura. Rekomenda atu Governu no Parlamentu Nasionál konsidera preokupasaun husi komunidade iha relatóriu konsultasaun sidadania, ne'ebé hatudu katak maioria husi sidadaun husu ba governu atu dezenvolve no fó solusaun ba problema sira iha setór agrikultura, edukasaun no saúde. La'o Hamutuk mós rekomenda atu governu presiza hadi'a métodu de konsultasaun sidadania ne'ebé partisipativu no inkluzivu. La'o Hamutuk mós rekomenda ba Parlamentu Nasionál atu husu klarifikasaun ba governu ba motivu husi tetu empréstimu nian ne'ebé. Maske iha redusaun empréstimu setór esensiál sira, tendénsia empréstimu boot sei finansia ba setór estratéjiku. No presiza klarifikasaun kle'an husi governu ba kapasidade atu selu, nune'e bele proteje Timor-Leste husi risku empréstimu. La'o Hamutuk mós rekomenda atu haree fila fali kona-ba projetu Tasi Mane. Kuaze governu gastu ona biliaun ida resin. Maske kondisaun sira ne'ebé kria hahú aat ba daudaun. Nune'e ami rekomenda atu halo análiza ho kle'an molok kontinua aloka tan osan. Despeza desnesesáriu sira, hanesan gastu ba projetu boot ne'ebé maka nia manutensaun aas, no mós nia retornu la klaru. Ne'e ida-ne'e mak hakarak hato'o, obrigadu barak ba informasaun sira detalle, ita-boot sira bele vizita iha website La'o Hamutuk nian, ne'ebé maka iha. Mós bele kontaktu ba La'o Hamutuk. Obrigadu barak. Sin, atu husu de'it kona-ba ita-boot sira-nia konferénsia de imprensa ida-ne'e. Nia objetivu loloos ne'e atu husu ba iha Parlamentu Nasionál atu halo redusaun ba iha OJE 2027. Ita-boot sira hakarak aloka ba iha setór saida de'it, ita-boot sira hakarak. OJE 2027. Sin, ita-nia objetivu la'ós de'it husu atu halo redusaun, maibé redusaun ida ne'ebé mak ita rasionaliza liu, haree ba orsamentu nian. No orsamentu ne'ebé maka muda husi despeza desnesesáriu sira, e mós no saneamentu. Karik ita-boot sira asesu ba iha konsultasaun sidadania ne'ebé Ministériu Finansas halo, iha livru ida kona-ba konsultasaun sidadania, hatudu katak maioria husi populasaun Timor-Leste ezije ba governu atu rezolve primeiru maka problema agrikultura, agrikultór sira-nia agrikultura, segundu mak edukasaun, no terseiru mak saúde. Entaun, ita hatete katak la'ós La'o Hamutuk sira mós klara katak problema sira-ne'e sai hanesan problema esensiál iha komunidade agora, no sira espera orsamentu 2026 ne'e bele rezolve problema sira-ne'e. Maibé tuir ita-boot sira-nia haree, kompara ho orsamentu ne'ebé mak sira ezekuta ba 2025 ne'e liu ba iha área ne'ebé mak importante hanesan agrikultór ne'e katak sira, oinsá sira-nia ezekusaun ne'e katak, mais ou menus, ita-boot sira haree sira-nia ezekusaun ba iha área sira-ne'e oinsá? Primeiru, depois haree, depois ho atu dadun di'ak ka nusá karik, tanba ita haree dala ruma orsamentu ka, maibé sira-nia ezekusaun, terus ba produsaun ne'e mak la iha kualidade di'ak atu nune'e hasai ita-nia produsaun sira-ne'e. Iha La'o Hamutuk nia submisaun ne'ebé mak La'o Hamutuk hato'o ba iha Parlamentu, no mós iha governu. Iha buat rua ne'ebé mak hanoin karik ita presiza haree. Primeiru mak ami konkorda katak implementasaun sei sai hanesan dezafiu boot iha Timor-Leste, kapasidade de jestaun. Ne'e ida, ida segundu maka ita mós haree katak alokasaun ba setór xave sira-ne'e durante tinan. Agora, ita labele ba La'o Hamutuk hanoin katak ita labele haree ezekusaun ida ne'ebé maka tuir persentajen de'it. Ha'u hanoin ida-ne'e ne'e la'ós avaliasaun ida atu hatudu katak iha mudansa impaktu ba komunidade ka lae. Atu haree katak ezekusaun ida ne'ebé maka iha mudansa no lori impaktu ne'e, ita tenke haree husi mudansa, husi problema sosiál sira ne'ebé mak akontese tempu laran. Agora, realidade, husi Ministériu Finansas nia dokumentu ne'ebé publika, kuaze populasaun maioria sei ko'alia problema sira-ne'e, maske ezekusaun, alokasaun orsamentu iha ba setór sira-ne'e, maibé atu hatudu katak alokasaun sira-ne'e la natoon atu rezolve problema sira-ne'e. Entaun, iha la'o hamutuk nia rekomendasaun, ita la'ós husu de'it atu aumenta alokasaun ba iha setór xave sira-ne'e, maibé atu haree mós governu presiza halo avalia ba mudansa estruturál, liuliu atu avalia mós ba lideransa sira ne'ebé maka jere ministériu sira ne'ebé maka xave atu rekolle moris ne'e ida, i segundu mós atu iha kontrolu ba iha implementasaun programa sira ne'ebé rasik. Atu ita garantia katak ba duni programa ida ne'ebé hakbiit povu nia moris. La'ós ba de'it saláriu no rede servisu. Se kolega ruma iha, iha atu aumenta. Karik, ita durante ita-boot sira-nia monitorizasaun karik ba ohin 2025 nian katak signifika katak ita-nia liuliu ba ita-nia área sira ne'ebé mak importante sira hanesan ita-boot sira-nia parte iha ekonomia ne'e, katak sira la iha kapasidade duni mak ba iha. Primeiru maka ita haree uluk ba loku di bee saneamentu agrikultura ne'e 19% iha tinan ida-ne'e. Ba tinan oin ne'e 18%. Entaun, atu hatudu katak alokasaun ba setór sira-ne'e mós sei ki'ik, no ida segundu maka ba implementasaun programa sira-ne'e mós ita sei hasoru dezafiu. Ida-ne'e maka ita liga ba iha kapasidade de jestaun no mós implementasaun. Tanba ne'e mak iha la'o hamutuk nia rekomendasaun sira hotu, atu presiza haree ida-ne'e. Atu governu la'ós de'it haree nia alokasaun, alokasaun ne'e xave importante ida atu dudu, maibé labele to'o de'it nia alokasaun. Tenke haree to'o ba iha nia implementasaun. Agora atu haree nia implementasaun ne'e, ita sukat husi ne'ebé, sukat husi nia impaktu ba komunidade nia moris. Maibé realidade ida agora sá sukat ida haree husi implementasaun programa ne'e, governu haree liuhusi persentajen ezekusaun. Ba la'o hamutuk, ida-ne'e la natoon atu sukat ba implementasaun programa ida ne'ebé maka governu halo. Hanesan ohin ba 2026 bilhões. Ida-ne'e katak ita-boot sira fó prejuízu ba ita-nia orsamentu ne'e. Ba oin sei fó prejuízu ba ita-nia orsamentu ka lae, karik ho orsamentu boot hanesan ne'e, karik ba oin kontinua. Karik ba oin sei implika ba ita-nia orsamentu. Se ita haree ba ita-nia fundu, ita-nia fundu PTPTI agora, ita iha 18. Signifika ke kada tinan ita foti 2 biliaun liu, ne'e se ita-nia monu ba dana fiskál ne'e, dala ruma sei besik liu kompara ho analiza ne'ebé Banku Mundiál, Ministériu Finansas sira halo, yang to'o 2035, 36 ou 7. Tanba ita foti hanesan ne'e ho to'o agora ita la produsaun. Ita-nia kredit sangat ne'e buat ne'e emerjénsia ida klaru. Ho kredit boot, se ita foti bebé itu 10 de'it, por volta tokon 200 de'it, ita selu saláriu vensimentu saja. Se ida-ne'e sei fó risku loos ba dana fiskál. Tanba ne'e mak ami hanoin katak governu tenke halo reforma fiskál mós. Kapitál menor, la'ós konkorda de'it kada ministériu mai ho nia proposta atu aumenta ba kareta ou ba sira-ne'e. Maibé sira tenke iha analisa aset ida, para wainhira ita haree katak kapitál menor, maske nia, tanba nia mós la iha mudansa tun nia, sempre iha mudansa iha sai la de'it. Sira tenke mai lista katak, lista aset sira tenke klaru. Wainhira hato'o proposta, hatene katak ó-nia aset ne'ebé mak presiza hadi'a ou saida mak presiza atu troka. Se lae ita mai beibeik ho buat sira-ne'e mós fó be ema dehan beban ka saida ba estadu. Inklui tan saida mak ko'alia penggunaan orsamentu. Ita-nia, baibain, ita husi estadu, ita hetan osan husi setór privadu. Husi ita-nia mai setór privadu mak hatán osan barak husi estadu. Ezemplu, hanesan ministériu balu, sira aluga ba fatin privadu sira, ne'ebé ho folin mós la. Ezemplu, hanesan nia por volta hira tinan nia kompara ho tinan 5, kamu ita la halo building balu ne'ebé ita bele gasta de'it tempu tinan ida ou tinan rua. Depois ita bele sustentável ne'e. Entaun ita presiza haree kan ke gastu sira ne'ebé la nesesáriu, presiza feti. Liuliu indústria estrativa sira. Presiza haree mós buat hirak-ne'e. Ezemplu ida, hanesan autoestrada. Governu propoin tan osan ba autoestrada. Se ita ida se indústria estrativa la'o karik, sira bele halo regulár ba loron ida para atu tula de'it kamanoka sira be tula ita-nia mina balu ida, ita presiza halo autoestrada ne'ebé la nesesáriu. Tinan 10 resin ona ita-nia osan gasta estrada de'it. portu la funsiona, aeroportu la funsiona, autoestrada to'o aat be, depois osan hira mak ita lakon tiha ona, terus atu hadi'a povu nia moris atu setór sira ne'ebé importante, agrikultura, saúde, edukasaun, bee no saneamentu. Povu sei kontinua ezije ba asuntu báziku, ita dehan setór báziku sira. Entaun, tuir loloos husi osan ne'ebé ita gasta ona por volta biliaun 700 liu, tuir loloos bele responde ona. Mas to'o agora ita sei kontinua sofre hela problema ne'ebé hanesan. Tanba ne'e mak ami hanoin presiza iha reforma fiskál para bele hadi'a setór sira-ne'e di'ak. Para ita pelumenus ita bele responde situasaun. Atu sira-nia konsiderasaun ba totál Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2.43 ne'e, ne'e natoon ona ka, ka presiza aumenta ka, ka presiza redusaun? 118 ne'e, aumenta tan porsentu hira para bele responde preokupasaun liuliu setór produtivu sira ne'ebé ita mensiona? Iha problema rua. Ita-nia, hanesan komunikadu imprensa hatete katak kuaze ita-nia proposta Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2026 ne'e reprezenta 85% ne'e mai husi Fundu Petrolíferus. Tensi levantamentu hanesan agora, ka redús uitoan, ka mais uitoan, Fundu Petrolíferus sei nia vida útil nia remata durante tinan 10 nia laran. Bele demora uitoan, bele sedu liu. Nia depende ba nivel de levantamentu, depende ba flutuasaun merkadu finanseiru internasionál. Tanba ida-ne'e, ami hanoin katak ita tenke kuidadu ho númeru totál ne'ebé ita husu. Se ita Ministériu Finansas, liuliu tetu inisiál ne'ebé Konsellu Ministru aprova, Ministériu Finansas hatudu 1.8. Ne'e tanba bazeia ba preokupasaun sira ne'ebé mai husi ita hotu, sosiedade sivíl, públiku, ajénsia internasionál sira-nia kontribuisaun, ideias, katak se ita hakarak la'o iha nivel ne'ebé sustentável, demora uitoan atu fundu hahú 1.8 mil milhões. 1.8 bilhões. Infelizmente, to'o iha tetu finál, tetu fiskál finál ne'ebé Konsellu Ministru aprova depois de Komisaun Revizaun Orsamentu iha reuniaun, ita-boot sira akompaña, nia sai to'o totál ne'ebé agora ita diskute, ya. Agora durante Parlamentu hato'o preokupasaun ida-ne'e, nia sei hetan fatin liu. Agora, la hamutuk ninia pozisaun, buat ne'ebé iha tiha ona, proposta ne'ebé iha tiha ona, Parlamentu Nasionál bele uza ninia kompeténsia hanesan órgaun soberanu, bele diskute kle'an ho governu, ho seriedade, ho intensaun didi'ak, atu halo reestruturasaun totál ba Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé tinan oin, ba tinan oin nian. Ita-boot sira bá haree iha Orsamentu Jerál Estadu por kategoria, iha ne'ebá ne'e, iha kategoria ida transferénsia públiku ne'e boot liu. Loos ka lae? Se ita-boot sira bá haree ne'ebá. Transferénsia públiku ne'e transferénsia ba instituisaun sira ne'ebé atu sustenta servisus ba povu, no mós transfere ba benefísiu pesoál sira ne'ebé, hanesan veteranu sira, ba terseira idade sira, ba benefísiu pesoál sira ne'ebé. Entaun presiza haree ida-ne'e. La'ós de'it atu rezolve tinan oin hotu dala ida, maibé tenke aprezenta senáriu ruma para ita labele aumenta ba beibeik husi ita-nia transferénsia de rasik. Ami apresia mós katak governu atu introdús avaliasaun ruma kona-ba situasaun ida-ne'e. Maibé servisus públiku ne'ebé atu oferese, tanba ne'e mós hanesan direitu fundamentál ba povu nian. Ita-boot sira hatene katak ita iha eletrisidade, enerjia ne'ebé agora ita sustentável. Tanba ita la iha finansiamentu públiku barak atu sustenta ita-nia servisus públiku sira-ne'e hotu. Entaun, ami hanoin katak iha duni, sin, iha problema duni kona-ba situasaun finansiamentu públiku iha futuru. Maibé mós, kuantu mais ita dispersa ita-nia rekursu uitoan ne'ebé iha, nia sei la sai, Fundu Petrolíferu ne'e la sai oportunidade atu investe ba setór estratéjiku sira, hanesan ekonomia, investe ba ekonomia transformadoras, investe ba rekursu umanu atu mais tarde bele sustenta nasaun ne'e ba tempu naruk liu. Obrigadu. Karik, la'o hamutuk konsidera kada tinan.